Эфиргэ Майа долгуна радио. Үтүө күнүнэн күндү Майа долгуна радионы сэргээн истээччилэр. Бүгүн биһиэхэ устуудьуйаҕа ыалдьыттыы кэлэн олороллор Майатааҕы Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан лицей үөрэнээччилэрэ онус кылаас бастакы онус бастакы кылааһын үөрэнээччилэрэ Анжелина Черкашина, Ньургуяна Макарова уонна Айыына Ачикасова. Кинилэр учууталларынан буолаллар Медиана Гаврильевна Петрова, Мария Алексеевна Васильева. Бу оҕолор өссө медиа устуудьуйалаахтар эбит. Медиа студияны салайааччылара Жирков Федор Федорович уонна Егорова Светлана Гаврильевна буолаллар. Оҕолорбут биһиэхэ бэйэлэрин бу үөрэхтэрин уонна үлэлэрин сырдатыахтара. Ону баһаалыста билигин Анжелина Анжелина Черкашинаттан тылла көрдөһүөҕүм. Баһаалыста. Быйыл Майа лицейигэр 255 оҕо үөрэх дьылын саҕалаата. Бу сылга үөрэнээччи иитиитигэр уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук, хас бэнидиэнньик аайы кылаас чаастарыгар Арассыыйа бырайыагын чэрчитинэн суолталаах кэпсэтиилэр ыытыллаллар. Маннык уруоктар үөрэнээччилэр дойдубут киэн туттар дьоннорун, сирдэрин туһунан элбэҕи билэллэрин, көрдөрөллөрүн туһугар анаммыттара. Ону таһынан нэдиэлэ Арассыыйа былааҕын көтөҕүүтүнэн уонна оскуоланан гимн толоруутунан саҕаланар. Былааҕы көтөҕөргө чиэскэ тиксэллэр. Ааспыт нэдиэлэ өттүгэр үөрэх, спорт, творчество араас конкурстарыгар, күрэхтэригэр ситиһиилээх оҕолор. Биһиги лиссиэйбитигэр өссө саҥа должностар баар буоллулар. Ол курдук Арассыыйа үөрэнээччилэрин хамсааһынын салайар сэбиэдиктэр үлэлээн эрэллэр. Дьэ, салгыы Ньургуяна Макарова кэпсээнин истиэҕим, баһаалыста Ньургуяна. Сайыҥҥы сынньалаҥмытын хайдах атаардыбыт диэтэххэ, араас лааҕырдарга, аан дойдутааҕы оонньууларга, күрэхтэһиилэргэ, ону таһынан дьиэ кэргэнниин окко-маска үлэлээн атаардыбыт. Онтон биһиги лицейбит туһунан кэпсээтэххэ, онно икки лааҕыр үлэлээбитэ. Сайдыс уонна будущие инженеры диэн. Сайдыс лааҕыр лицей көрүлээбитэ бэһис сыла барбыта. Манна оҕолор үөрэхтэригэр билиилэрин кэҥэтэллэр, онтон будущие инженеры билиҥҥи IT-программированиеҕа оҕолор интэриэстэрин тардарга, билэллэрин, сатыылларын кэҥэтэргэ анаан арыллыбыта. Онон аан бастакы улуус таһымнаах будущий инженер лааҕыр Мэҥэ Хаҥалас улууһун араас нэһилиэктэриттэн биэһин оҕону хомуйан үлэлээтэ. Лааҕыр республика иһинээҕи күрэххэ үһүс миэстэни ситиспитэ. Бу лааҕыр иитиллээччилэрэ, лицей үөрэнээччилэрэ Москваҕа Арассыыйа таһымнаах черчение куонкурсугар ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Онтон бүгүн Санкт-Петербурга биһиги үөрэнээччилэрбит 3D-моделирование куонкурсугар улахан таһымнаах финалыгар кыттыыны ыла барыахтаахтар. Онон оҕолорбутугар ситиһиини баҕарыахпын баҕарабын. Онтон Чэ, салгыы кэпсиирдээх буоллахпына бэлэмнэнэн олорон кэлбиттэр. Билигин аны Айыына Ачыкасоваттан тылла көрдөһүөҕүм, баһаалыста Былырыыҥҥыттан саҕалаан Кэскил оҕо изданиетын кытары үлэлэһэбит. Ол курдук оҕолорго анаммыт сахалыы сөпкө саҥарар рубрика видеону устубуппут. Онон биһиги ый аайы 100 фактов о Якутии саҥа рубрикаҕа киһи кругозорун кэҥэтэр, аҕыйах мүнүүтэлээх роликтары таһаарабыт. Самый улахан ситиһиибит буолар международный интеллектуальный игры кыттан кэлбиппит. Онно буоллаҕына биһиги НВК Сахаҕа кыракый бэйэбит освещение курдук роликтары таһаарар этибит. Бу тэрээһин биһигини аан бастаан ыҥыраларыгар лааҕырга ыҥырбыттара. Онно үөрэтэн баран камера хайдах туттарга-хаптарга, көрдөрөн баран монтажтарга үөрэтэн баран ыыппыттара. Ол онно барарга аан бастаан отбор ааспыппыт. Ол отбору ааһан биһиги буоллаҕына уже ол миигэ барар хамаандаҕа киирэммит баран көхтөөхтүк кытта кэлбиппит. Дьэ, наһаа үчүгэй улахан бары тэрээһиҥҥэ сылдьаҥҥыт кыттар эбиккит. Ситиһиилээхтик, маладьыастар. Уонна бу Майнскай лицей диэн YouTube ханааллаахпыт диэбиттэрэ оҕолор. Бу туһунан баһаалыста ким сырдатыаҕай? Хас киһи истэрий, ол ханаалгытын көрөрүй? Ютуб каналга 260 подписчиктаахпыт. Онно буоллаҕына биһиги хас күн аайы туох эрэ оскуоладан мероприятиелар буолар буоллахтарына, линейкалар, бу соторутааҕыта Майаҕа сквер арыллыыта буолбута. Ол Майа туһунан эмиэ сырдаппыппыт кыратык. Вот бэйэбит оҕолорбут ханнык кыттан кэлбиттэрий ол туһунан ол бэйэбит ютубтар көрдөрөбүт уонна таһаарабыт. Сөп, махтал. Кэскил хаһыакка эмиэ ыытар эбиккит, үлэлээбит үлэлэргитин ситиһиилэргитин бу туһунан хайаат сырдатыаҕай? Кэскил оҕо изданиетын кытта биһиги былырыыҥҥыттан аҕалаан үлэлэспиппит. Бастаан үлэбитин сахалыы сөпкө саҥарыах диэн рубрикаттан саҕалаабыппыт. Былырыын саас хас даҕаны өс хоһооно сомоҕо домохто тутустарынан кылгас видеолары устан ыыппыппыт. Ону оҕолорго опрос курдук ыытар этибит. Онтон быйылгыттан аҕалаан биһиги «Сто фактов о Якутии» диэн сборникка анаан эмиэ видеолары устабыт. Онно саха сирин туһунан, саха дьоннорун туһунан, уопсайынан киһини сайыннарар видеолары эмиэ таһаарабыт. Дьэ, олус үчүгэй. Уонна өссө салгыы ким тугу сырдатыан баҕарарый? Так, оҕолорбут бу үөрэхпит саҕаламмыта 2 ый буолан эрэ буолбат да, сотору каникулга барыахпыт дии, бу нэдиэлэнэн барарга буолуо. Онно каникул кэмигэр тугунан дьарыктаныаххытый? Эбии дьарыктар. Онтон биһиэхэ медиаҕа маннык планнаах этибит, устарга бэйэбитигэр маннык туох баҕарабыт уголок, ол онтукабытын маннык быһаарсыахтаахпыт. хайдах оҥорорбутун. Антон Оксана Лицеевна чилин туһунайдахха ноябрьга, сэтинньи ыйга олимпиадалар улуустааҕы таһымнаахтар аҕаланаллар Всероссийская олимпиада школьников диэҥҥэ. Онон каникул сынньанан эрэ буолбакка олимпиадаларга бэлэмнэнии уонна кэлэр экзаменнарга бэлэмнэнии буолбут. Бу наһаа үчүгэй буолла. Өссө тугу кэпсиэххитэй? Лицейгит администрациятын туһунан дириэктэрдиин, үөрэх завучтара, учууталлар тустарынан билиһиннэриҥ эрэ бу радионан истээччилэргэ. Онтон биһиги Майабыт лицейин директорынан буолар Попова Татьяна Спартаковна. Кини хаһыс да сылын бу дуоһунаска үлэлээтэ. Учебнай чааһы заведующий Борисова Сардана Николаевна, воспитательный завуч Васильева Светлана Семеновна. Библиотекаҕа ким үлэлиирий? Библиотекабытыгар Алена Федотовна диэн быйыл хаҥа үлэлиир хаалаабыта, ол эрээри наһаа табыгастаахтык диэн. Наһаа үчүгэй библиотекалаахпыт. Оттон булуохтаахпыт буолбат да. Өссө туох остолобуйга наһаа үчүгэй үлэлиир дуо? Лицейгэ киирдэххэ минньигэс ас сыта саба биэрээччи олох. Аны буоллаҕына оҕолору ити аһылыгынан хааччыйыы үчүгэй буолуохтаах буолбат да. Күн аайытын расчеттаммыт белки, жиры, калорийдар миин, второе, что оҕо доруобуйатын поддерживать эткэн. Аны булаан эти переменаларынан үллэстэн була да, бары биир перемена баппакка була. Икки-үс икки-үс алтыгын оҕолорда. Кыралар орто уонна улахаттар диэн. Лицейгэ наар биэскэ үөрэнэр бу мэтээлгэ кандидат диэбит курдук хас оҕо баарын биллэрий? Быйылгы бииристэргэ Үөрэхтэригэр ситиһиилээх оҕолор олус элбэхтэр. Анна былырыын уонча ыйын курдук оҕо баара эмиэ. Кыһыл аттестатынан, кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрбит единый государственный экзамены ситиһиилээхтик туттарбыт оҕолор. Быйыл даҕаны эмиэ хаалсыбаттар, биирдэстэр Эмиэ хастаҕына киһи инник кыһыл медаль көрүҥэ. Бу миэхэ кэлэн бүгүн ыалдьыттыы олорор оҕолор Анжелина Черкашина, Айна Чекасова наар биэскэ үөрэнэллэр гынан баран аҕыйахтык күөттээхтэр эбит. Ити биэрии иннинэ кыратык сэһэргэспиппитигэр Ньургуйаана Макарова буоллаҕына наар биэскэ үөрэнэн иһэр. Онон дьэ биһиги бу кыргыттарбытыгар өссө даҕаны инникитин үөрэххитигэр кыһаллаҥҥыт, олох үчүгэй билиини ылаҥҥыт, сөбүлүүр идэлэргитигэр киирэргэ бэлэмнэниэххит буоллаҕа буолбат да оҕолор. Уонна Өссө ким эмэтэ тугу эмэтэ эбэр кыахтаах да. Сөп, биһиги оҕолорбут салгыы өссө да үөрэхтэрин таһынан успуортка уонна да атын көрүҥнэргэ тугунан дьарыктанааты диэн ыйытыахпын баҕарабын. Манна миэхэ успуорт туһунан Айыына Ачикасова кэпсииргэ көрдөһөбүн. Биһиги оскуолабыт оҕолоро үөрэх да уратыттан өссө спорт өттүнэн көхтөөхтүк кытталлар. Соторутааҕыта куоракка волейбол чемпионата буолбута. Онно биһиги оскуолабыт үөрэнээччитэ, онус бастакы кылаас үөрэнээччитэ Соловьева Дуня кыттан кэлбитэ. Уонна Бэстээххэ эмиэ икки күн анараа өттүгэр эмиэ плавание күрэхтэһиитэ буолбута. Онно биһиги оскуолабыт хамаанда туруоран оҕолорун бастаан дьарыктаабыттара, спорткомплекска бараннар бэйэлэрэ. Уонна кыттыыга күрэхтэһиигэ иккис миэстэни ылан кэлбиттэрэ быһыылаах. Бэйэлэрэ Наһаа үчүгэй. Сөп, салгыы. Ньургуйаана Макарова, пожалуйста. Онтон биһиги оҕолорбут творчество өттүнэн эмиэ наһаа сайдыылаахтар. Лицей хас даҕаны үөрэнээччитэ детская школа искусств Марина Константиновна Попова аатынан оскуоланы бүтэрбитэ эбэтэр сылдьар. Ол курдук бу сайын эмиэ международная розовая чайка диэн конкурс буолан ааспыта. Музыка для всех проект чиччитинэн. Онно биһиги үөрэнээччилэрбит эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Оркестрга выступайдаабыттара ол хамаанданан курдук күрэхтэһиигэ уонна соҕотохтуу эмиэ кыттаннар бастаабыттара. Дьэ, наһаа үчүгэй ситиһиилэр. Салгыы Анжелина Черкашина туу кэпсиэҥ этэ. Уонна сыл аайы ыытыллар бырайыак көмүскээһинэ школьнай этаба саҕаланар. Бу алтынньы 31 күнүгэр оҕолор быйыл элбэх баҕайы проект баар диэн көрдүм. Оҕолор бары медиатекаҕа мустан бэлэмнэнэ олорор буолаллар. Онно уонна олимпиадаларбытыгар эмиэ региональный этап саҕаланар сотору. Уонна мин бу ситиһиилэрбитигэр учууталбытыгар улахан-улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ, кырдьык. Өссө кыргыттар өссө тохсун этиэххит этэ. Дьэ, бу Майатааҕы лицей Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан лицей үөрэнээччилэрэ бүгүн Майа Долгуна радиоҕа ыалдьыттыы олороллор. Анжелина Черкашина, Ньургуйаана Макарова, Айына Ачикасова бүгүн лицей иһигэр ыытыллар тэрээһиннэри сырдаттылар, күрэхтэһиилэрин уонна үлэни-хамнаһы сырдаттылар. Кинилэр бу лицей YouTube каналлааҕын, Кэскил хаһыакка ыытар матырыйаалларын, өссө да элбэх сайыҥҥы лааҕыр үлэлэриттэн, интеллектуальнай оонньууларга кыттыбыттарын туһунан биһиги истээччилэрбитигэр кэпсээтилэр. Онон Майа Догунара дьэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар кыргыттарга улахан махтал. Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Биэриини ыыттым Марелла Баишева.